Nang boy na paro lori se. Kongul li bagi ahan ba kongtang. Nang na pari ro. Ay na pari ro. Ima. Lao lao. Sida lao. Kya hai ge ima? Lai tin chang da na ba sibigi lao. Ma, sibu sanaro. Mani, sanani. Mangan beya deko. Noi papa na ne. From 9 July, only on MFDC application, Bangladeshki Sana Tampha. Bangladeshki Sana Tampha, only on MFDC application. 1971 ge Bangladeshki ningtam lando. Khoini gi thungna na ba lan tare ne. Sumnatangi lupani fumdoi khaktada Bangladeshki Sana Tampha yengbiyo. Offline de yengbigi khudong sabasu MFDC application pijaragani. Facebook ta akang chadui saru. Hey, naboki hidak tum Heni ko bomaro gidamakta aikogi toll free number 0120404114 da khangbi be yagani. Best music director, best female singer amadi best supporting actor female ki mana fangkraba film nei Bangladeshki Sana Tampha. Kaubiraganu laglib July ki tarik 8 dagi MFDC application da Bangladeshki Sana Tampha uba phongbiragani. Bangladesh ta ibai matum da lai bisi no haiti. Ai di ekoi si da punna lai na se haye to. Hayeng yorani. Ngasi agar tala da thungrabani. Hayeng yora khanarase. Ado ai di andang marak si kenon khangali. Kari khaliba. Nangna imphal da lai tamam daba. Nang jai yi ba pangam ko. Bangladeshki ningtam lan thoom drabadi aisu imphal da laik tamam moida. 1971 ge Bangladeshki ningtam lando. Khoini gi thungna na ba lan tare ne. Aduga college ta nanga muk thengna andraba. Unsi se ngopsat na khongchat na puduna. Maikai khangna satlam be. Ai di nang na tana matam na kanam leite. Ima ipa leitraba lamja haido aine. Bangladeshki lan nim thakrabasu ima ga igadi imphal da lehauki. Maru aina aigi larik tambada akaiba pigani khanbanani. Babunga dadoga di Bangladesh sa hanki. Ngasi di babung su laikidre. Ima su laikidre. Aduishu matakta Bangladesh ka aiga kainare. Angaubi kaida wei kaina doino. Akhoi su Bangladesh satkani. Bangladesh ta satlaga maitai sin nausing unarugani. Bangladesh na naukon biriba irei sa singi khongul ligani. Ai kinam ta hangene. Angu. Nupada makoi ga hobraba. Howdida sin nana fal. Makoi hawdaba nupadudi ai talida. Nina di makoi marang hawgase tuga sai hanabani. Kai deno da. Makoi hawdaba nupana nupato pa hawna di. Masidi nungai bagi pi haiduni. Ai giming nusibi kaude. Sananu kawe.